Papa oh, hubuon ni sek-sek papa oh. Hala papa oh. Hala. Hubuon ni sek-sek iyang. What are you doing? Doing na. Smell like ko kan mama ho. What are you doing? Mura kag baji ha? Gubo-hubo ka? Nag-aircon na ta. Nag-electric fan pa. Gipasuan gihapon ka or unsa? Tubaga si mama. What? Ito na, natangtang na yung mga lock sa imong earrings. Put it back. Put it on. Put it on. Honey Chen, listen to mama. Dili ka karon ha? Come on. Put it on. Honey Chen. Put it on. Balik na to. Balik na to na og kuan. Sukbot nimo. Pag di ba baji ha, maghubo ha. Pantay lang gud ka, pantay lang. Kaduha na ni maghihubo ha. Kaduha na 2 times. You remove it 2 times ha. Don't remove it ha. Di na mag-remove. Kagwapa man. Babay na. Kadayagan na.